Médiku espesialista psikiatria hateten, ema barak sofre defisiénsia psikososiál tanba kauza husi fatór importante tolu. Médiku espesialista psikiatria Hospital Nasionál Gaspar Pereira Quintão hateten, Departamentu Psikiatria kada tinan simu pasiente defisiénsia psikososiál ne'ebé mai husi kauza tolu mak hanesan biolojia, psikolojia no ambiente. Tanba tuir médiku espesialista psikiatria ne'e, husi kauza tolu ne'e mak halo ema sai defisiénsia psikososiál. Maibé bazeia ba momentu ita halo entrevista, ita bele identifika katak ninia moras ne'e mai husi ne'ebé. Se ezemplu, ita ohin dehan biologi ou jerasaun, ita husu ba dehan avó sira moras mentál, sira dehan sin, agora moras berarti kauza ita bele hatene dehan katak ninia hun mai husi biologi ou jerasaun. Se ita dehan psikologi dehan sira lae, uluk pai malu tiha ona ninia doben, depois hola malu oan rua tolu, agora husik hela. Prontu, ida-ne'e, ida mós. Ambiente balu uma la iha, hahán la iha, la'o lema, ida-ne'e mós balu mak ne'e. Ida-ne'e mak kauza moras mentál iha ita-nia rain. Gaspar mós informa kona-ba pasiente sira ne'ebé mai ho kazu agresivu, ta'uk demais no mós hakarak hakotu vida, presiza baixa iha sala kuidadu intensivu durante semana rua, no bainhira rekupera, sei haruka fila ba família, maibé iha semana rua nia laran mak seidauk rekupera, sei halo transferénsia ba Laclubar. Sira ne'ebé mai ho agresivu, estraga sasán, tuda rahun sasán, ho agresivu hasoru família, ho tuku malu iha família, estraga sasán, estraga ema nia liur ne'ebá, ho halo kanek ema, ida-ne'e ita bolu naran agresivu. Nah, ne'e presiza baixa. Ida tan ne'ebé presiza baixa mak ne'e kuadru ansiedade agudu. Mas ta'uk ida demais liu. Ne'e mós baixa. Seluk tan organic psychosis. Moras seluk fizikamente akompaña ho moras mentál. Ne'e mós baixa no mós koko hakarak hakotu nia vida. Ezemplu, hemu Baygon, hemu racun tikus. Hakarak mate maibé la konsege mate, entaun ne'e sira-ne'e mak sai hanesan pasiente sira ne'ebé mak presiza baixa. Ho tan kazu maníaku sira ne'ebé esitadu loos iha públiku, ne'e presiza baixa. Sira baixa iha acute care ne'e ninia rekizitu tenke to'o semana rua. Nah, saida mak imi halo, imi maka'as an para semana rua ne'e pasiente tenke estavel ona. Depois mak be ita halo fó alta nia fila fali família. Maibé iha kazu ne'ebé mak iha ida rua ne'ebé mak pasiente depois semana rua seidauk rekupera, ita konsidera atu komunika ho be internamentu Laclubar, atu nune'e ita bele transfere sira ba ne'ebá, tanba internamentu Laclubar durasaun ne'e durante fulan tolu. Pasiente sira ne'ebé daudaun ne'e halo hela tratamentu barak liu husi munisípiu Dili, hamutuk 189, Ermera 13, Baucau 11, Liquiçá neen, Aileu na'in lima no Lautém na'in ida. No daudaun ne'e pasiente moras defisiénsia psikososiál baixa hela iha sala kuidadu intensivu hamutuk na'in neen, husi númeru hirak-ne'e feto na'in lima no mane ida. Teotonia Neto, GMN.